Hello betemu baru kitai dalam program Laman Berita. Tentu iya ke minggu tu kita tekenyit. Ya, sekeda ke benung ngirup kopi tadi nyun sambur. Nama kebuah? Nama nyawa iya temu te nyelai. Ukai nama peninga rekung tu reguak iya ukai ke orang cas ati tadi. Rekung tu tadi nyu bai batuk bisi nyuka bisi meniga empa hari tu udah batuk. Pia mega hari ke nentu berapa dua tiga kali kaban kena embun, kena panas udah nya kena ga ujan mimit dini enda nyawa nyu rumintik begitu ne ya. Tang bekeni kati pen aku sigi datai merindang kita enggau bisi lima iti leman berita udah digempuru aku sepanjang minggu tu. Dikarapka aku leman berita kita tu ulih nawar ati, ulih nawar pemedis, ulih nawar penyakit utai ke nanggul nekul kitai ke sekali tu. Nyadi kita udah besedia peninga enti kita udah besedia aram kitai mansang ngagai leman berita kitai ke terubah ke sekali tu ya. Leman berita kitai ke terubah tu uhh ulih aku ari menua Thailand ba endur ku kumbai Rayong di menua Thailand dedin ya Sawadika. Hari jadi tauka hari pengada uhh hari jadi bekalih nyadi hari bebadi. Bekeni ku hari jadi nyadi hari bebadi. Nyadi tu cherita. Nyadi ba siku lelaki. Lelaki tu benama Bon Yanuch, Bon Yanuch, nama lelaki tu berumur 48 taun. Iya udah diserang bini empu ngena duku. Ukai deh pantap tu peninga deh tempik ngena duku. Ukai ukai nama nya nadai nya mega bangat pedis ati. Tang nya meh tadi geram meda tempik-tempik ngena duku. Akai nyadi penusah tu nyadi ba rumah sewa sida ba endur ke dikumbai. Rayong din bisi tumpuk pendiau ke dikumbai Ban Son Sakong di Thailand dia din. Penerang ari surat berita Channel 7 Thailand madah ke maya nya seduai peninga seduai melaki bini tu benung ngirup. Haa nya pun seduai iya benung ngirup benung ngecas. Oh sulo ku iya. Uji kitu tu duduk berimbai tu tua. Baik ketua dua tiga tin dia kena tu berandau sulo. Au mansang bini. Nah tu meh sulu tu ngenuan tu engku ngirup meh seduai peninga. Seduai ke ngirup tu tadi bisi dun sempulang siku kaban sida iya berumur 23 taun beberandau meh sida tu ngak ngak hong ngak ngak heng ku iya. Pejaku berandau baka nya meh bala sida Thailand tu peninga. Enda mukai mukai peninga iya. Lebuh sida ke rami nya tadi, bini pan mantaika pemakai. Nyadi sulu aku bisi manduk ke nuan pemakai ke dikenunduk ke nuan iya nya tom yam, ku bini peninga. Laki iya ke benama Bon Yanuch tu tadi meda tom yam ku iya. Aku tu ukai ku enggai makai tom yam tang nya meh. Nyu puas nyawa makai tom yam. Ama pulai ke rumah makai tom yam. Ama pulai ke rumah makai tom yam. Nyu ngujung ke tengung ke tu nyebut tom yam. Akai nya men tadi peninga kira pia maya nya seduai udah bulih. Udah pawat, udah parul, udah bural seduai maya tu duai melaki bini tai bendar diri duai ngirup. Aa laki ngemendar nya, bini ngemalat nya, besapi-sapi bechung-chung seduai. Nya jaku ari saksi ke berumur 23 taun tu tadi, iya ke enggau seduai iya ngirup lemai nya peninga. Munyi ku jaku nembiak tu tadi. Bini iya peninga pedih meh ati. Apo ku iya. Kumbai deh nyamai aku manduk tom yam tu tadi. Nyu betisai enggau lalat aku tu tadi bendar ngiga utai kena ngaga tom yam ke dikerindu nuan. Enda patut nungai makai tom yam gaga aku. Nama tekempa deh deh. Ku bini iya nanya ke iya, Aku ka makai asi ayam ku iya. Legi ni ku bini bela mansang ke dapur kin. Kumbai nama pun ninga le damang bini ngena duku tu tu meda tu dik ku bini iya. Mesti meda duku tu dik dik tatuk ngena tu legi ku bini ninga belaya duai bechelegi. Nyadi kaban seduai ke berumur 23 taun tu tadi nadai deh padah ke nama. Engka nyengai temu orang sapa. Iya pemadah peninga lebuh ke bejaku enggau polis tu eh. Lebuh polis udah nangkap. Uh, bini nya tadi nyadi indu tu benama M. Nama indu ke mangah tu tadi benama M, laki iya benama Bon Yanuch. Nembiak umur 23 taun tu aja kena nemu sapa nama iya. Lebuh ke datai dia polis eh, mansik perkara tu peningal dia deh uh, indu tu madah nak sengaja ku tu tuan ku iya. Okey nama maya nya udah bulih iya. Bejaku pun enda entu. Landik iga indu nya maya nya laban nya udah bural. Aku tu nentu nya tuan. Nadai aku tak mantap iya. Tak nya amat tadi nyu salah nyu tekelidas mimit tuan nya ke nyu kena pala iya tuan, ku indu tu peninga. Lalu pansik tak tanya ngagai saksi ke agi agi regah nya tadi. Bisi ngirup ku polis madah. Bisi tuan ngirup mimit aku, ku iya. Au. Bekeni utai tu tu nyadi. Nyadi beketu ke tuan seduai tu tadi ngirup kami ngintu birthday, birthday Bun Yanus nya. Depan dua ke bini Tom Yam enggai iya madah ke deka makai asai ayam nya meh gi asai ayam ko. Pedih ati bini bechelge duai tuan. Tama ke bilik aku nganti di luar ngirup di luar dek kediri. Seduai belaya di bilik. Tanda mukai-mukai tu nya baka setap utai ba dapur de dian nyu nyerauh uhh kaban ku nya ke benama Bun Yanus nya. Nya lebuh ku nyenguk peda ku iya nyu teduduk. Telih pala iya kaki iya pen telih kena tipas duku tuan. Kira pia men tadi peninga nyadi polis madah ke kes tu dipansik uhh ketegal ke benyamah dalam ruang bilik ukai ketegal uhh nama nya mantap tauka nama tang kes bejamah dalam ruang bilik. Uhh selalu iya laki nyamah indu. Tu indu nyamah laki. Nya tadi peninga leman berita kita keterubah ke sekali tu. Okey, pedih main nusi leman berita tu. Leman berita kita kedua tu ya, nyadi di Ho Chi Minh City di menua Vietnam dedin. Nyadi empai lama ke udah, chapuh orang ke uh, bejalai ba sebelah pasar ba Ben Thanh ya di menua Ho Chi Minh City tu peninga siti ari kandang endur ke suah ditapat ke orang kelebih agi kitai Malaysia enti datai ngagai Vietnam ka bebeli ke kain, ka bebeli ke gari, ka bebeli ke kain sutera semua deh. Ha dia ba Ben Thanh. Ba dia enda sigi mayuh. Ha nya iya. Nyadi lebuh ke orang ke bejalai, orang ke benung rami ba endur nya petinga, nyo nyerarat, nyo begau, nyo chapuh, nyo baka seba orang lari laban nama kebuah. Empat iku lelaki bebaju chelum, betanchut chelum, belabung-labung pala, betutup mua, ngelamun mua ngena kain chelum, Peda mata aja chelik-chelik seraya sida empat nya tadi bebaris lalu ngesan lungun sebuah. Lungun nya peningau kai debai sida ngapa, debai sida bejalai kiba, bejai bai sida bejalai kanan, mansang sekejap surut enda lama. Bepusin sida mai lungun nya tak sebelah pasar nya sida iya mai lungun nya peninga. Nama enda kebuah sida tu? Tentu kita betanya. Nyadi lebuh ke depansik peninga. Dia ada siku pengari ari Komiti Rayat Kawasan Satu ba menua Vietnam dia, iya nya ba Ho Chi Minh City dia, madahka sida ke bejalai ngesan lungun tu endang siti ari chara kena orang promosi, kena orang ngelakuka dagang, iya ke dipejalaika laman web sebuah kedai gari. Kedai gari tu baru buka, nyadi ngelakuka pakaian sida, ngelakuka gari, ngelakuka kedai sida ngena chara tu. Tang, aku berunding amai ga ku peninga. Enti kita ka bejual gari ba nama mekaul gari nya enggau lungun. Nya meh utai ke nyadi peninga ke ngujungka polis nangkap orang ti ngempu kedai gari tu. Iya ke ngaga iklan tu benama Ho Ngok Tuan, 25 taun ditangkap orang. Iya ngupah orang ngambi video, ngupah orang nebah video nya ba dalam internet. Nya kebuah enti jaku kemaya hari tu gimmick. Ha nya jaku kemaya hari tu. Uh, sida nya tadi uh, awak ke narit ati orang. Uh, meda orang ke besan ke lungun nya tadi, nama ke bah besan ke lungun? Ke bendar dalam lungun nya bisi gari, gari ke ka dijual. Macam-macam peninga ya. Nyadi Siku lawyer ari Gerempung Lawyer HCMC iya nya Tran Vang Gioi madahka ulah sida tu endang salah ketegal ke ngelanggar adat iklan menua di Vietnam dia din laban sida tu kesatu tadi ngemba orang ngenakutka orang, kedua nanggul pejalai kerita kiba kanan. Sereta ketiga, pengelikun menua nyu nama nya nyu tanggul nyu ngeruga pengelikun menua sida tu tadi orang nyerarat bisi orang ngumbai tadi apu kitai tu diserang orang kitai tu aram kita angkat ngambi senyata kita ngelaban orang nya. Nya ke bendar peninga. Tang ke bendar iya sida tu ngaga iklan macam-macam ba menua Vietnam peninga. Nyadi enti ditemu salah tuke tu legi enti iya ditemu sadah iya tau diukum mata duit 10 juta dong iya nya 1700 duit kitai nyentuk ke ngagai 20 juta dong, kira iya 3000 ringgit duit kitai. Ketegal ngaga iklan macam-macam, ketegal ngaga iklan ke enda patut-patut, nya mutai ke nyadi di menua Vietnam dedin. Leman berita kitai kedua. Kita mansang ngagai leman berita kitai ketiga ke sekali tu. Leman berita ketiga tu peninga ngai enda nyadika cherita ga sida tu. Dua iku sekaban tu di Pulau Pinang da din. Paba aku bisi kita udah macha tang ngagai kita ke bedau nemu cherita tu duduk semak-semak aku nusui ke kita nama ulah kaban dua iku tu betundi nadai sempadan nadai adan betundi ngemalat-malat nya dinga kita cherita iya. Dua iku diri sekaban tu sama bela ditangkap polis. Haa dinga kita. Ketegal seduai tu betundi enda ngira endur. Nyadi dalam kes tu peninga seduai nya tadi deka nemuai ngelantang ati ke menua China. Dua iku sekawan tu tadi, dua sekawan tu tadi. Apek seduai tu udah sama-sama tuai seduai tu. Nyadi benung nganti gari diperesa bala immigration lebuh kitai ke mansang ngagai airport enti kita kala nepan bilun bai kita biak gari kita luggage munyi ku orang nya tadi beg gari nya tepu kitai ba dalam siti enjin. Nyadi bisi ne polis immigration tauka sida polis ba padang bilun nya deka scan, deka nenggau, deka x-ray kitai empu biak nya. Kena meda nama te bai kitai, nama kini te bisi dalam nya utai kena tau kini bisi bai kitai ulih dipeda ba x-ray nya peninga ya. Nyadi nya men tadi mansa meh barang seduai nya tadi iya kuchak keterubah tadi udah mansa. Lebuh barang kaban iya tadi mansa nya ngedi gi, ku iya meda ga kaban iya. Surung ke barang deh nya jampat tua ku iya. Tua tu ka melancung, ku iya meda ga kaban iya. Asuh ka kaban iya biak nya tadi. Tak enda mukai-mukai meh iya nya tadi peninga betundi. Hei tuan anang enda ngadang kita, ku iya madah ngagai bala polis ke benung ba padang bilun nya tadi. Benung meresa uhh gambar x-ray nya tadi. Anang enda bejaga-jaga kita tuan, ku iya. Eh, nama hal deh? Ku polis nya nanya ngagai iya peninga. Dalam beg nya bisi bom tuan, meletup. Tusah kitai tu legi, ku iya. Seraya nya iya lekik-lekik tuan, tang bala polis dini ka lekik-lekik laban utai bansa nya sigi enda tau. Enda tau disebut bom kini, senyata senapang sigi enda tau disebut ba padang bilum. Chukup iya sensitif. Aa ke ngujungka seduai tu tadi pan ditangkap polis. Seduai tu tadi siku berumur 60 taun, siku berumur 64 taun. Nyadi nya meh tadi penerang ari Kepala Polis Pelilih Barat Daya Pulau Pinang iya nya Assistant Commissioner Sazali Adam. Iya madahka lebuh ninga jaku lelaki nya dia deh polis terus ngetanka seduai. Dua-dua digelang polis, dua-dua diperekas polis. Aa udah nya tadi beg seduai pan diperesa enggau silik. Ke ngujungka seduai nyau tinggal bilun. Nyau nadai enggau meh seduai iya tadi. Enda enggau orang ngagai menua China, raun ke menua China dia. Rugi. Tiket udah dibeli, semua utai udah dibeli, udah dibayar magang tang seduai enda mansang kin. Udah ga enda mansang kin peninga seduai iya pen detanka polis lalu deka didawa nitihka genteran 506 Penal Code ketegal mansutka jaku. Ngemba orang bukai. Haa nama penyadi udah ke enda mansang munyi ko aku repun tadi enda enggau orang raun ke ngujung ke seduai tadi bemalam ba hotel 20 bintang iya rumah jil. Nya ba tadi peninga iya betundi tau betundi nadai salah tang bisi bendur kitai enda tau betundi. Maka kitai ke bejalai ba sebelah pendam men tadi ti kitai bejalai pulai pulai berikan ke ni mansa pendam enda tau nyebut utai ke sesengapa iya. Enda tau nyebut antu, enda tau nyebut ku lir semua. Enda tau. Tau gi ne nyebut tu bukai motosikal, kerita kena nabas ati ke takut deh. Nya meh tadi peninga tiga iti dulu demam berita tusui ngagai kita. Nyu rangkai ga rekuang aku tu akai. Udah kitai ke belelak tu legi bisi dua iti lemam berita nganti kita. Bisi enda kini lemam berita ari Muna Inda. Kitai nganti dulu au. Kita mansang baru dalam round ti kedua program leman berita kitai ke minggu tu. Aa tentu kita ke baru mending ke program tu sekali tu nama nyawa sanu nyu aa berubah nyu betukar. Udah aa ngadu ke nyawa baru kini udah nukar speaker kini enda ragu rekuang deh bukan nama ragu rekuang tadi. Bai ari kitai nantu berapa tabin renga pedera mentu tadi kira minta kita ngirum ke ubat au. Ngirum ke penadul kini, ngirum ke sakang 1000 guna, ngirum ke aku nya tadi nama nya pemanis kini kitu. Kitai mansang peningan ngagai dua iti leman berita kitai ke sekali tu. Leman berita kedua tu lebuh ku ngiga-ngiga ba sebelah teluk dinding tetemu ke dua buah cherita. Kitai mansang baru ngagai menua Thailand deh deh. Ba menua Thailand tu mayuh macham cherita sida. Tang ke sekali tu aku deka ngenang senentang sampah betukar nyadi duit. Ah, tentu kita tekenyut. Ah, tentu kita tekenyit ati. Tekenyut. Nama sampah ke ulih betukar nyadi duit? Haa dinga kitai cherita. Nyadi ba menua Thailand din bisi dua iku diri menyadi. Seduai tu tadi kereja iya enda sigi. Iya enti ba Bintulu dia bisi orang ke sigi selalu aaa nama nya diau ba kanan endur aaa enda jauh ari Sungai Pelan dia dia begiga ke sampah semua iya aaa kira ke ngiga utai ke agi tau diguna tadi. Dikumbai kami dedin ti jaku orang dedin suah dinga ku tadi. Sida nya nyampah ba dia, ku sida. Nyadi nya meh pengawa ke dikereja dua iku diri menyadi ba menua Thailand ditu ba sigi ba sebuah tempat nugung ke sampah entara ke pemadu iya besai di menua Thailand dia. Dia meh seduai begiga ke barang. Bisi orang tadi begiga ke kertas, begiga ke besi, begiga ke aluminium. Tang seduai diri menyadi tu begiga barang berega. Mayuh barang berega di dalam cherita tu peninga seduai diri menyadi tu dua iku diri menyadi tu tulih ke untung 19,595 ribu baht. Pulai ngagai duit kitai 2600 ringgit lebuh seduai iya bejual lima iti barang berega ke ditemu seduai iya ari sampah ke digiga seduai peninga. Nyadi ba dalam cherita tu peninga indu tu benama Namo. Indu tu eh, indu Thailand tu benama Namo. Seduai iya kaban iya, uh, seduai iya menyadi tu tadi bisi uh, begiga ke barang. Begiga ke barang berega ke dibuai orang ba dalam uh, sampah. Iya ke enda sengaja dibuai orang kini labuh teberayan kini dibuai rekia magang dia meh seduai begiga berhari-hari berminggu-minggu seduai begiga digumpul semak 30 kilo barang berega ke tau dijual. Udah bekau dipansik enggau silik disidi manah-manah di chik orang emas ke enda kini pirak kini semua ditemu lima kilo dijual seduai iya pedinga. Endang sigi barang berega emas udah nya tadi bisi nikel enggau mayuh macham barang-barang berega bukai ke tau digaga nyadi barang bukai. Nya meh tadi ke dulih seduai 2600 sekali bejual. Nyadi seminggu seminggu sekali seduai iya bejual. Aaa nama nya barang ke pasal tu. Nya meh kekadang alit ati kitai. Keni ko tau bisi emas, keni ko tau bisi intan berlian ba dalam tong sampah da pelaba ka ku nya meh tadi. Lebuh kitai ke engka nya bebasu gari, engka nya aaa jari tua nya tadi aaa kelalu licin tebelichut meh tinchin ne iya. Nyadi nya meh utai ke nyadi di menua Thailand de din seduai dua iku diri menyadi tu kereja seduai ngiga barang berega ba sampah ke ngujung seduai bulih meh duit. 2000 lebih sapa ka meri agi kitai ya. Nyadi nama-nama kerja ke digaga kitai enti enggau ati ti lurus enggau ati ti amai-amai deka ngiga duit bekeni ke ati pengamah enti mai duit ngagai kitai nadai salah. Nya berkat jereki udah diberi Petara ngagai kitai. Nyadi peninga kitai mansang ngagai leman berita kitai penudi ke sekali tu. Leman berita kitai ke penudi tu bulih ga aku siti ari menua India. Leman berita ari menua India tu. Ngenang senentang orang ngiga kereja peninga ya. Di menua India de din sigi pedis orang ka bulih kereja. Nya kadang enti kita ninga orang bejaku ba menua India de din enti ka ngiga kereja enggai enda seseduk ba baruh mija, enggai enda bisi kabel munyi ku orang sigi amai ba menua India de din bisi orang nyebut baka nya. Laban bisi kaban siku ari India sida ka gawa nang siti aku muji orang ari India din mayuh Belajar IT komputer sida enda sigi landik ba pekara nya. Lebuh ke berandau enggau siku tadi sida madah dedin kereja sigi pedis. Kami dedin belajar sigi naka ulih belajar. Nama te enda temu kami, ku iya. Tang nya meh tadi ka bekereja tusah. Bisi sida ke betaun-taun bisi degree, bisi uhh nama nya bisi master. Tang kereja sida ngaga ruti canai, bejual asi tisi jalai, bejual teh tisi jalai. Ketegal nya tadi pedis ka bulih kereja. Di menua India deh peninga ngenang orang ti nurun interview. Bisi deh sebuah kompeni ba endur ke dikumbai ba menua Pune di India deh din. Sida tu tadi uhh bisi muka kereja kusung. Nadai mayuh kereja kusung enti enda salah aku enda datai 10 iti. Kereja kusung nyadi engineer IT uhh engineer teknologi pemadah. Kira engineer komputer meh au nya meh cherita iya. Nyadi sida tu tadi enti nitihka portal berita The Indian Express madahka kompeni tu muka kereja kusung pengawa puang tu tadi dipadah ngagai nya nyadi kami ditu deka begunaka orang ke gawa nyadi engineer 10 iku. Haa nyadi ngagai kita ke bisi pengelandik ba pekara IT semua nganjung datai batang tubuh interview sekian hari bulan. Lebuh hari interview nya peninga nama te ke nyadi. 3000 iku orang bebaris nurun interview. Aku enda nemu pukul berapa sida nya tembu interview. Enti iya start pukul semilan pagi. Kada enda pukul 9 pagi siti tembu deh. Enti siku nya tadi di interview dalam 10 minit kini tauka 15 minit kini 3000 iku pelaba aku bisi diburu pulai. Senggau sesabak meh nya pulai laban enda ulih enggau interview. Nya tadi peninga besyukur kitai di menua kitai ditu laban Kereja ne sigi mayuh. Kereja ke manah engka nadai ga nyengalang mayuh nya tang bisi kereja kena ngidupka diri. Besyukur kitai nama-nama te ke bisi ba dalam pengidup kitai. Peda kita ba menua India de din pengawa puang enda mayuh enda datai 10. Orang ke datai interview 3000 iku nyadi di menua India de din di New Delhi di India. Aa nya men tadi peninga nutup leman berita kitai ke minggu tu ya. Aa terima kasih ngagai kita ke udah begulai enggau aku. Ba dalam program laman berita nadai ko enggau raguk-raguk rekung beketu pun agi tetap setia begulai enggau kita agi tetap ati ko meruan begulai enggau kita peninga dalam program laman berita. Bah betemu kitai ba dalam minggu ke bukai minggu baru arap ke rekung tu udah ulih suman udah ulih gerai ya. Besampi ke aku terima kasih ngagai kita mupuk laku Edmund Langi pengelola program laman berita kitai ke minggu tu nganti kita betemu baru. Bye bye ari aku peninga semua. Bye bye sayau ke kita rindu ke kita bye mupuk lalu aku bye.